Champujala artiblok baki khopja Toronto kami Pontiet Kila Burma abahanya Tiprasa kami tika hamnangjangnai kherei chepsa obahanya khuruse rima nangjajawo wati pamti phakya ke lom thangka ke mungsa tuinang maya abahanya hasta hapangno o kusarkha tika hamrukha belakino janai hinai kamini lukuro tam kok saka tika hamja tei hamja mangsina naila tabukhan hamja tei Amda tuisi o tei phai khai tei nangnan phai khai tei ham tei sikrai ka amda tuisi rumu o ti rumu no nor baki nang tonglai bo hamja Ama yun khan nih, kata tei krai ba para chukti ormang ba ormang na hi ormang ko ka soma khai tei krai hamja phan nango na wana besang makim nai wa tei purba makim nani no ti ro khobor tu no tui tei tukunan ba or kosto yang horong phan na thangkha bolonga yang duna no para mung tomo surum tu পঞ্চায়েত কে kila borma কিলা বারমানা Nara koi parber to. puribar 28 পরিবার হিঙ্গে নর তাপ তমলাই অ তিনি বাগৈ tei ni bagai chang tei sorkhana nurus layo অমরে থং হাইতা তৈ tei kaham lu Kalau chang kuara, tei নিনি বুং কে সালা garming Tingro. birdan ham kai peng অ